Bismillahirrahmanirrahim. Siyamul Muharram wa ta'kidu saumi Asyura'a wa yauman qablaha wa yauman ba'daha. Utawi iki iku membahas poso bulan Muharram lan takkid ya sunnah muakkate poso Asyura tanggal 10 Muharram wa yauman qabla lan sedina qabla dalam sedurunge Asyura berarti Tasu'a ya 9 Muharram wa yauman lan sedina ba'da dalam sabadane Asyura. Istilahnya apa? Istilahnya tidak populer ya, berarti hadi asyar. An Abi Hurairah ta cinarita saking Abi Hurairah qala ngendika sinten Abi Hurairah suila disuwuni pirsa Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyus sholati afdalu ba'dal maktubati ayyus sholati utawi salat menapa afdalu iku langkung utama ba'dal maktubati ing dalem sakbadane salat maktubah. Qala jawab sinten Rasul as-sholatu iku salat fi jawfil laili ing dalem tengahe wengi. Kila ditanyakan lagi summa ayyusyami abdalu ba'da Ramadana, summa ayyusyami nuli utawi poso menapa abdalu iku luweh utama ba'da Ramadana ing dalem sakbadane wulan poso wulan Ramadan. Qala jawab sinten Rasul syahrullah iku bulane Allah alladzi rupane syahr tad'una padha ngarani memberi nama sira kabeh ing syahr al Muharram ing Muharram rawahu Ahmad wa Ahmadu wa Muslimun wa Abu Dawud. Jadi dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah pernah ditanya salat apa yang lebih utama wahai Rasul setelah salat maktubah, maka Rasul menjawab salat yang lebih utama setelah salat 5 waktu adalah salat tengah malam. Dan puasa apa yang lebih utama setelah puasa Ramadan? Rasul menjawab yaitu puasa di bulan Allah yang kamu sebut bulan Muharram. Wa an Muawiyah ibni Abi Sufyan lan cinarita saking Muawiyah bin Abi Sufyan kala ngendika sinten sahabat Muawiyah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Sami'tu pernah mendengar ingsun Rasulullah yaqulu hale ngendika sinten Rasul. Inna hadza yaumu Asyura. Inna hadza sak temene iki iku dina Asyura. Walam yuktab lan ora diwajibake apa hadza alaikum ing atase sira kabeh siyamuhu apa masani hadza. Wa ana hale utai ingsun saimun iku wong kang poso. Faman mongko utawi sapa saa iku ngersakake sapa man ya soma mongko poso sapa man. Wa man lan utawi sapa saa iku karep sapa man ya fal yuftir mongko ora poso sapa man. Muttafaqun alaih. Dari Muawiyah bin Abi Sufyan berkata, saya pernah mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya hari ini adalah hari Asyura. Hari Asyura tidak diwajibkan berpuasa, tetapi aku puasa. Jadi siapa yang ingin puasa, berpuasalah. Yang tidak ingin tidak puasa, ya tidak puasa ya. Jadi muttafaqun alaih. Itu artinya sunnah. Wa anna Aisyah radhiyallahu anha qalat lan cinarita saking Ibunda Aisyah radhiyallahu muga-muga ngrindoni Allah anha saking Ibunda Aisyah qalat ngendika sinten Ibunda Aisyah kana yaumu Asyura yauman tasumhu Quraisyun fil jahiliyati. Kana tinemu apa kana ana ya yaumu Asyura apa dinane Asyura yauman iku dina tasumu poso ing yaum Quraisyun sapa wong Quraisy fil jahiliyati dalam jahiliyah. Dahulu puasa hari Asyura itu adalah puasa yang orang-orang Quraisy itu berpuasa ya. Dahulu itu maksudnya pada zaman jahiliyah. Wa kana ana Rasulullah sinten Rasulullah yasumu iku poso sapa Rasul hu ing yaumu Asyura. Falamma qadimal Madinata yasomau falamma qadima mongko semasane datang sapa Rasul al Madinata ing Madinah soma tetep poso sapa Rasul hu ing Asyura.
Wa amara lan perintah sapa Rasul annasa manusa bisiyamihi kelawan masani Asyura. La falamma furido Ramadhanu mongko semangsane diperdhoake apa Ramadhanu poso wulan Ramadan kula ngendika sinten Rasul man sa'a shomah wa man sa'a tarokah muttafaqun alaih. Jadi riwayat dari Bunda Aisyah dulu ya, ketika dulu kami ya bangsa Quraisy itu puasa pada bulan Asyura di masa jahiliyah dulu. Jadi Asyura ini memang merupakan termasuk hari keramat ya, hari kuno yang sudah orang-orang dahulu sudah berpuasa. Rasul juga berpuasa ya dahulu Asyura itu masa jahiliyah. Ketika Rasul sudah jadi nabi, Rasul kemudian hijrah ke Madinah, Rasul tetap berpuasa pada hari Asyura. Orang-orang juga diperintah untuk berpuasa. Ini sebelum difardukannya puasa Ramadan. Nah, ketika puasa datang wahyu perdunya puasa Ramadan, Rasul kemudian bersabda untuk puasa Asyura yang mau puasa silahkan, yang tidak puasa tidak apa-apa, tinggalkan ya. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu maqala qadiman nabiyyu al-Madinah Faro'a mongko mirsani sapa nabi al-Yahuda ing wong Yahudi tasumu tingkah anane Yahudi kali padha poso sapa to masani sapa Yahudi Asyura ing dina Asyura. Faqala mongko bertanya sapa nabi ma hadza ma iku apa hadza utawi iki siam. Qalu utawa iki dina qalu padha jawab sapa Yahudi yaumun sholihun iku dina apik lho. Menyelamatkan Allah sapa Allah sinten Allah fihi ing dalem yaumun sholih Musa ing Nabi Musa wa Bani Israil lan Bani Israil min aduwihim saking musuh-musuhe Bani Israil. Fasomahu Musa fasoma mongko masani hu ing hadza utawa yaumun sholih Musa sapa Nabi Musa. Faqala mongko bersabda sapa Nabi ana ahaqqu bi Musa minkum, ana utawi ingsun ahaqqu iku luwih hak bi Musa kelawan Nabi Musa minkum tinimbang sira kabeh. Pasoma mongko masani sapa Nabi hu ing Asyura wa amara lan perintah sapa Nabi bisyamhi kelawan masani Asyura muttafaqun alaih. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas bahwasanya ketika Rasul datang ke Madinah, beliau melihat orang-orang Yahudi ini puasa hari Asyura. Nabi bertanya, ini hari apa? Ya, mengapa kalian kok puasa? Mereka menjawab, ini adalah hari baik. Ini adalah hari di mana Allah menyelamatkan Nabi Musa dan Bani Israel ya dari musuh-musuhnya. Dan ini juga hari ketika dulu Nabi Musa itu puasa. Maka Allah justru aku lebih berhak untuk menghormati ya Nabi Musa daripada kalian. Maka Nabi berpuasa dan memerintah sahabatnya untuk berpuasa. Wa Nabi Musa al-Asy'ari lan saking Abi Musa al-Asy'ari kala ngendika sapa Abi Musa kana ana apa yaumu Asyura dina Asyura tu'adzimu iku memuliakan hu ing Asyura al-Yahudu sapa wong Yahudi. Wa tatakhidu lan padha mengambil sapa hu ing wa tatakhidu lan padha mengambil sapa al-Yahudu hu ing yaumu Asyura idan ing hari raya. Faqala mongko bersabda Rasulullah dan Rasulullah sumuhu antum muttafaqun alaih. Dari Abi Musa al-Asy'ari bahwa hari Asyura ini termasuk yang diagungkan oleh orang Yahudi. Mereka bahkan menjadikannya sebagai hari raya. Maka Rasul kemudian bersabda, puasalah kalian semua muttafaqun alaih. Jadi ada dua riwayat di mana orang Yahudi pada hari Asyura itu puasa, ada yang orang Yahudi di mana pada hari Asyura itu ini merupakan hari raya. Tetapi umat Islam tetap ada satu pendirian, yaitu kita puasa saja pada setiap hari Asyura. Wa an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu maqala lan cinarita sang Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala lamma soma semangsa lamma soma Rasulullah yaum Asyura lamma soma semangsane poso sapa Rasulullah sinten Rasulullah yaum Asyura ing dina Asyura wa amara lan perintah sapa Rasul bisiyami lan masani Asyura qalu ngendika sapa sahabat ya Rasulullah innahu yaumun tu'adzimuhul yahudu wan nasara
Innahu sak temene Asyura yaumun iku dina tu'adzimu mengagungkan hu ing yaum al yahudu sapa wong Yahudi wan Nasara lan Nasrani. Faqala mongko bersabda Rasul wa idza kanal amul muqbilu wa idza kana lan idza kana nalikane tinemu ini kana tam ya al amul muqbilu apa taun al muqbilu kang bakal teko insyaallah sumna mongko bakal poso kita al yaumat tasia ing dalem dina ke-9. Qala ndika sapa ini Ibnu Abbas ya falam ya'ti al amul muqbilu hatta tuwfiya Rasulullah falam ya'ti mongko ora datang al amul muqbilu apa tahun yang akan datang hatta tuwfiya sehingga disedani wafat sapa Rasulullah. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa fil abdin qala Rasulullah lain baqitu ila qabilin lain baqitu yakti lamun tersisa umurku ila qabilin maring taun ngarep la asumanna sungguh to yakti bakal poso temenan ingsun at-tasia ing tanggal 9 yaitu Tasu'a. Wa qad dzakarul ulama'u anna syiyama yaumi Asyura ala salasi maratiba lan teman-teman menyebutkan ulama menyebut anna syiyama yaumi Asyura sak temene masane dina Asyura iku ala salasi maratiba ing adahe 3 pira-pira tingkatan. Al martabatul ula tingkatan pertama saumu salah hati ayamin iku poso 3 pira-pira dina. Atasi rupane 9 wal asri lan ke-10 wal hadi asyara lan ke-11. Al martabatu saniyah utawi tingkatan kedua saumut tasi'i iku mosone tanggal 9 wal asri lan tanggal 10. Al martabatu salisatu tingkatan ketiga saumul asri iku mosone tanggal 10 waqdahu ai munfaridan kale sendiri aja kale suwijine asir ya. Karena ini adalah hal ya, hal kalau makrifat dinakirohkan. Jadi diceritakan dari Ibnu Abbas bahwasanya ketika Rasulullah berpuasa Asyura dan memerintahkan kepada sahabatnya juga berpuasa Asyura, para sahabat ini kemudian melapor kepada Rasul, hari Asyura itu kan hari yang diagungkan oleh Yahudi dan Nasrani, baik cara mengagungkannya itu mereka puasa ataupun dengan cara mungkin melakukan hari raya. Faqala maka Rasul kemudian bersabda, kalau demikian maka tahun depan insya Allah kita akan berpuasa sehari sebelumnya yaitu Tasu'a agar berbeda dengan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Jadi Rasul berazam mulai tahun depan kita kalau puasa Asyura itu dimulai dengan puasa Tasu'a yaitu tanggal 9 Muharram. Qala Ibnu Abbas berkata, tetapi kemudian tahun depan ya benar-benar sudah datanglah tahun depan tapi Rasulullah sudah meninggal. Ya di riwayat lain Rasulullah bersabda, sungguh kalau masih ada umur di tahun depan aku benar-benar akan puasa pada tanggal 9 Muharram. Jadi dalam hal inilah sehingga para ulama membagi hadis itu ada 4. Ada hadis qauli, ada hadis fi'li, ada hadis takriri, dan ada hadis namanya adalah hadis azmi ya. Jadi ada hadis yang berupa ucapan beliau, hadis yang berupa tindakan-tindakan beliau, ada hadis yang berupa ketetapan atau keputusan beliau, artinya beliau tidak melakukan, sahabat yang melakukan, tetapi beliau diam saja. Diamnya Nabi berarti tanda setuju, atau beliau tidak tahu dilapori oleh sahabat lain kalau salah satu sahabatnya melakukan suatu perkara, beliau kemudian diam ya atau berkomentar, itu berarti hadis takriri. Ada lagi satu hadis azmi istilahnya ya, atau azimah. Jadi hadis yang Rasulullah itu mempunyai keinginan, mempunyai cita-cita untuk melakukannya pada tahun-tahun mendatang ya, tetapi kemudian Rasulullah meninggal belum melakukan apa yang beliau sabdakan, termasuk dalam hal ini adalah hadis puasa tanggal 9 Muharram ya, itu Nabi bahkan sudah azam bertekad benar ingin berpuasa tanggal 9
Muharram, tetapi beliau meninggal lebih dahulu sehingga ini pun merupakan sunnah meskipun tidak dilakukan Nabi atau belum sempat dilakukan Nabi. Kemudian para ulama membagi puasa Muharram ya itu 3 tingkatan. Tingkatan pertama itu puasa 3 hari di bulan Muharram, yaitu tanggal 9, tanggal 10, tanggal 11. Itu tingkat pertama. Kebaikannya atau keutamaannya ya. Tingkat kedua itu puasa 2 hari, yaitu tanggal 9 dan tanggal 10 Muharram. Kemudian tingkat yang ketiga hanya sehari saja kita puasa, yaitu tanggal 10 Muharram. Atau si'atu yauma asyura, atau si'atu tawi iku memberi kelonggaran yauma asyura ing dalem dinane Asyura. An Jabir ibni Abdillah saking cinarita saking sahabat Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sak temene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala iku sampun ngendika sapa Rasul, man utawi sapa wasaa iku gelem ngloberake sapa man, gelem nglonggarake sapa man, melapangkan sapa man ala nafsi ngatasé awak dhewe ne man wa ahlihi lan keluargane man yauma asyura ing dalem dinane Asyura ya wasaa mengko bakal melapangkan atau melonggarkan Allahu sapa Allah alaihi ngatasé man saira sanatihi ing seluruh taune man. Rawahul Baihaqi fi Su'abi, rawang riwayatake hadis Al Baihaqi sapa Imam Baihaqi fi Su'abi ing dalem Su'abul Iman ya. Walil hadis lan iku tetep kedue hadis turukun utawi pira-pira jalan periwayatan ukhra kang liya kulwa utawi sekabiane turuk dhaifatun iku dhaif, tetapi walakin idan duman nalikane dikumpulake apa bak dua sebagiane turuk ila ba'din mari sebagian isdadat mengko tambah apa turuk kuwatan ing kekuatan kama qala kaya ngendika As-Sakhawi sinten Imam As-Sakhawi. Kemudian hal yang penting lagi pada bulan Asyura 10 Muharram itu memberi kelonggaran, memberi keleluasaan dalam hal apa istilahnya sandang dan pangan. Rasulullah bersabda, diceritakan dari sahabat Jabir bahwa barang siapa yang memberi kelonggaran, memberi keleluasaan ya artinya dalam hal sandang dan pangan ala nafsihi untuk dirinya dan keluarganya pada hari Asyura tanggal 10 Muharram, maka Allah akan memberikan kelonggaran rezeki ya, kelapangan rezeki di seluruh tahun tersebut. Karena ini Muharram ini tahun baru, awalilah tahun baru Islam yaitu Muharram pada tanggal 10 itu dengan cara ya memberi sedekah tentunya kepada diri sendiri, kepada keluarga, kemudian dilanjutkan kepada orang-orang yang membutuhkan ya, biasanya kepada anak-anak yatim ya. Ada hadis siapa yang memberi kelonggaran pada bulan Asyura untuk dirinya sendiri dan keluarganya, artinya juga orang lain apalagi, maka Allah akan memberi kelonggaran rezeki di tahun ya, di seluruh tahun itu. Jadi seperti yang kami sampaikan kemarin, ada kelonggaran-kelonggaran yang bersifat mingguan itu hari Jumat. Karena Sayyidul Ayyam, berikan kelonggaran pada keluarga. Ada kelonggaran-kelonggaran yang bersifat bulanan, mungkin sebulan sekali. Ada kelonggaran-kelonggaran yang bersifat tahunan, yaitu tanggal 10 Muharram atau hari Asyura. Ya, jadi artinya memberi kelonggaran, kita mungkin membeli pakaian, makan yang agak bergizi, pakai daging ya, jangan boleh ngirit tapi jangan pelit ya. Jadi ngirit dengan pelit ini kadang bedanya tipis ya. Alasannya ngirit padahal pelit ya, atau dia memberi kelonggaran diri sendiri ya, makan di warung nyate tapi sing ning omah tempe ya. Ini jangan sampai ya, apalagi hari Asyura. Egois itu namanya ya. Senengane jajan ning warung enak-enak tempe apa sate, sing ning omah tempe terus ya. Itu jangan begitu ya. Jangan pelit apalagi untuk keluarga. Hadis tentang keutamaan kita memberi kelapangan, kelonggaran kepada keluarga di hari Asyura ini, hadis ini banyak
jalur periwayatannya, yang apabila jalur-jalur periwayatan ini dikumpulkan, maka hadis ini menjadi hadis yang kuat, ya, sehingga dalam hal ini memberi kelapangan kepada keluarga, kepada orang banyak di hari Asyura ini. Alhamdulillah tradisi kita, ya, ini sudah kita lakukan selama ini. Siyamu aktsari Sya'bana, poso akih-akihe bulan Sya'ban. Kana ono Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu iku poso sinten Rasul aktsara kali luwih akeh Sya'bana ing bulan Sya'ban. Qolat ngendika Aisyatu sinten Sayyidatuna Aisyah, ma raaitu Rasulullah istakmala siyama syahrin qattu illa syahra Ramadan. Ma raaitu ora weruh ingsun Rasulullah istakmala sun weruhi istakmala menyempurnakan sapa Rasul siyama syahrin ing poso sesasi bleng qatu babar pisan illa syahra Ramadan kejaba bulan Ramadan. Wa maraitu hulan ora weruh ingsun ing Rasulullah fi syahrin ing dalem poso aksara kali luwih akeh minhu saking wulan Ramadan siaman apane siam fi Sya'bana ing dalem wulan Sya'ban. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Jadi Rasulullah puasa terbanyak selain bulan Ramadan adalah puasa bulan Sya'ban. Ya, diceritakan dari Ibunda Aisyah, aku tidak pernah melihat Rasulullah itu menyempurnakan puasa sebulan penuh kecuali puasa Ramadan. Dan aku tidak pernah melihat Rasulullah itu puasa dalam satu bulan yang lebih banyak, ya, kecuali bulan Sya'ban. Wa an Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu maqala qultu ya Rasulullah lam araka tasumu min sahrin minas suhur ma tasumu min Sya'ban. Lan cinarita saking sahabat Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa Usamah, qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul, lam aroka mboten ningali ingsun ka ing panjenengan tasumu hale poso panjenengan misahrin saking sasi minasuri saking pira-pira sasi ma gitu ya, ma ing poso tasumu poso panjenengan min Sya'bana saking wulan Sya'ban. Kala jawab jeneng Rasul, dzalika syahrun, dzalika te mengkono syahrun iku sasi yagfulu lali, ya, atau yagfulu lali anasu sopo menuso andu sangking sahrun baina rojabin, boleh dibaca rojabin, boleh dibaca rojaba. Jadi lafal rojab itu perbedaan ulama nahwu, ada yang mengatakan munsorib, ada yang mengatakan ghairu munsorib. Kalau munsorib dibaca baina rojabin wa romanduna, kalau ghairu munsorib dibaca baina rojaba wa romanduna. Wa utawi Sya'ban sahrun iku sasi turfa'u diangkat fi dalam sahr ala amalu pira-pira ngamal ila rabbil alamina maring pangerane alam kabeh. Fa uhibbu mongko seneng sapa ingsun an yurfa'a apa ing yen to diangkat amali apa ngamal ingsun hale wa ana utawi ingsun shaimun iku wong kang poso. Rawahun Nasa'i wa shahahahu Ibnu Khuzaimah. Wa taksisu saumi yaumin nisfi minhu dhonnan anna lahu fadilatan ala ghairi iku mimmalam ya'ti bihi dalilun sahihun. Wa taksisu saumi yaumin nisfi minhu lan utawi mengkhususkan mosoni dino nisfu Sya'ban, separuh minhu saking Sya'ban, dzonan kale nyono anna saing sak temene lahu kutub kedue nisfu minhu fadilatan ono fadilah ala ghirihi ngalahake liyane nisfi iku mimma saking perbuatan lam yakti ora teko bi kelawan ma dalilun sahihun apa dalil kang sahih. Jadi diriwayatkan dari Usamah bin Zaid bahwa Usamah pernah bertanya kepada Rasul, wahai Rasul, aku tidak melihat engkau berpuasa di bulan-bulan yang lain selain bulan Ramadan, tetapi aku melihat engkau itu puasa yang terbanyak engkau lakukan selain di bulan Ramadan itu adalah puasa Sya'ban. Itu mengapa wahai Rasul? Rasul menjawab, itu bulan Sya'ban adalah bulan yang orang-orang ini kadang lupa antara Rajab dan Ramadan. Kalau Rajab, ya, banyak orang berpuasa, puasa Rajab. Nanti di
dibahas. Ramadan apalagi ini puasa wajib. Nah, antara Rajab dan Ramadan ini kadang orang banyak yang lupa, banyak yang lalai. Padahal bulan Sya'ban itu adalah bulan di mana amal-amal kita umat manusia ini diangkat ke langit ya, diangkat dan dilaporkan kepada Tuhan. Maka aku senang amalku diangkat, dihadapkan kepada Tuhan ketika itu aku dalam kondisi berpuasa. Itu tentang puasa bulan Sya'ban. Adapun ya, kalau kita mengkhususkan puasa bulan Sya'ban itu hanya pada hari nisfu Sya'ban, ya, bar nisfu Sya'banan, malamnya itu kita nisfu Sya'ban, ya, baca surat Yasin 3 kali, esok harinya kita puasa nisfu Sya'ban, khusus ikut tok itu ya, menganggap ada fadilahnya, itu termasuk perbuatan yang tidak ada dalil sahihnya dalam arti mengkhususkannya, tapi tetap mendapat kesunahan puasa bulan Sya'ban. Maka sebaiknya jangan mengkhususkan pada nisfi Sya'ban saja, tapi ditambah pada hari-hari yang lain di bulan Sya'ban. Saumul Ashuril Harami utawi mosoni piro-piro sasi haram, bulan-bulan yang mulia. Al Ashurul Haram utawi piro-piro sasi kang mulia, Dzulqa'dah iku Dzulqa'dah, wa Dzulhijjah lan Dzulhijjah, wal Muharram lan Muharram, wa Rajab lan Rajab. Wa yustahabu lan disunnahake al-iktsaru apa memperbanyak minasyami saking poso fiha ing dalem apa iki al-asyurul haram. Fa an rajulin min Baila mongko sinarita saking seseorang min Baila sing kabilah Baila annahu atan nabiyya faqala ya Rasulullah annahu sak temene rajul ataiku nekani sapa rajul annabi yang Kanjeng Nabi faqala mongko ngendika sapa rajul ya Rasulullah do Kanjeng Rasul ana ta ingsun ar-rajulu iku seseorang alladzi jituka amal awal alladzi rupane rajul jitu nekani ingsun ka ing panjenengan amal awal ing tahun pertama gitu amal liqa al awal gitu ya faqala mau ngendika sapa Rasulullah pada orang ini fama mongko utawi apa guyaro iku merubah apa maka ing sira waqat kuntalan teman-teman dahulu ana sira husnal hayati iku bagus perawakannya ya. Kala ngendika sapa rajul ma'akal tu mboten mangan ingsun to aman ing makanan sama sekali illa bilailin kejaba ing dalem mangsa wengi mundu faraqtu sejak berpisah apa ingsun ka ing panjenengan. Faqala mongko ngendika Rasulullah dan Rasulullah lima adzabta nafsak lima krodo opo adzabta menyiksa sira nafsaka ing dirimu. Sumakola nuli ngendika sapa Rasul sum sahrus sabri poso sira sahrus sabri ing bulan sabar yaiku bulan Ramadan wa yauman lan sedina mingkul sahrin saking saben-saben wulan. Kala ngucap utawa matur sapa rajul zid kaula aturi nambah panjenengan ni ingsun ko fa innabi kuwatan mengko sak temene bi iku tetep kedhe ingsun kuwatan duwe kekuatan taksih kiat. Kala ngendika sapa Rasul sum poso sira yaumaini dalem 2 dina. Kala matur sapa rajul zidni kala ngendika sapa Rasul sum poso sira minal harami sange bulan-bulan haram wa truk lan tinggalo sira sum minal harami wa truk sum minal harami wa truk wa qala bi asabi salas wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi bi asabi salasah kelawan pira-pira drijine Kanjeng Nabi kang telu fadhum maha mongko ndum maha ini ngrempetake sapa Nabi ha ing asabi salasah summa arsalah kemudian bengagake sapa Nabi ha ing asabi salasah ru Ahmad wa Abu Daud Ibnu Majah wal Baihaqi bisanatin jayyidin. Jadi puasa bulan-bulan haram yaitu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab ya, Rajab. Ini disunnahkan memperbanyak puasa di bulan-bulan mulia tersebut. Pernah datang seseorang dari kabilah Bahilah, dia mendatangi Nabi, maka kemudian dia berkata, wahai Rasul, saya ini pernah mendatangi engkau tahun-tahun kemarin ya. Maka Rasul kemudian ingat, loh, kok kamu berubah sekarang? Ya dulu kamu itu ya perawakannya bagus ya. Misalnya apa ini tegap, tidak kurusan. Ini kok sekarang berubah ya. Kenapa itu ya? Qala maka orang itu kemudian berkata,
saya tidak pernah makan kecuali malam hari Rasul, artinya dia selalu puasa sejak saya bertemu jenengan kemudian berpisah beberapa tahun dulu itu saya puasa terus. Nah, maka Rasul kemudian bersabda, mengapa kamu justru menyiksa dirimu? Tidak perlu seperti itu, kata Rasul, cukup kamu puasa di bulan Ramadan kemudian sehari saja di tiap-tiap bulan. Karena ini orang wah semangat sekali, dia bilang, wah kalau ada tambahan Rasul, mosok cuma sehari tiap bulan. Saya ini kan kuat, saya sudah biasa puasa Rasul, tolong aku beri tambahan. Maka Rasul bersabda, puasalah 2 hari setiap bulan. Beri tambahan lagi Rasul. Ya sudah, puasa saja di tiap bulan-bulan haram ya, kemudian tinggalkan puasa di tiap-tiap bulan haram, tinggalkan puasa di tiap-tiap bulan haram. Jangan terus ya, jangan terus, tapi dibenggang-benggang ya, bisa-bisa dibenggang tiap bulannya atau dibenggang tiap tahunnya. Nabi kemudian bersabda dengan cara ya memberi isyarat dengan 3 jari-jarinya ya, membenggang ya dan mengumpulkan jari-jarinya. Artinya bisa berlangsung selama berapa bulan tadi ya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab ini berterus, tahun berikutnya tidak, atau benggang-benggang ya, bulan haram pertama puasa, bulan haram kedua tidak puasa, dan begitu ya. Jadi itu keutamaan berpuasa pada bulan-bulan mulia. Wasyamu Rajab, lan poso bulan Rejab, laisa iku ra ono lahu kedue laisa lahu ra ono lahu kedue sayam Rajab fadlun zaidun apa keutamaan kang nambahi ala ghairihi ing atase liyane Rajab minasuri saking pira-pira sasi. Illa kejaba anau sak temene Rajab iku minal asyuril harami saking pira-pira sasi mulia. Walam yarid fi sunnati sahihati, walam yarid lan ora datang fi sunnati sahihati ing dalem sunnah kang sahihah apa analisyami fadilatan bi khususi, apa sak temene iku tetep kedhe poso fadilatan ono fadilah bi khususi kelawan khususe Rejab. Wa anna ma jaa fi dzalika iku mimma yantahidu lil ihtijaj bi, wa anna lan sak temene dalil-dalil atau hadis-hadis jaa teko pema fi dzalika ing dalem mengkono fadil iku mimma saking hadis-hadis layan tahidu kang ora kuat lil ihtijaji kanggo hujah asale bangkit bihi kelawan makola Ibnu Hajar, ngendika dan Ibnu Hajar lam yarid fi fadlihi wala fi siyami wala fi siyami sayin min humu ayyanin wala fi qiyami lailatin maksusatin minhu apa. Wah iki faile duwane sakpure ini ya. Nah ini santri ya, perhatikan. Lam yarid ola teko fi fadli ing dalam keutamaane Rajab, wala fi siyamihi lan ora teko ing dalam keutamaane poso Rajab, wala fi siyami sayin lan ora teko ing dalam keutamaane mosoni sehari minhu saing Rajab muayyanin hari tertentu, wala fi qiyami lailatin lan ora ing dalam bangun malam maksusatin kang khusus minhu saking Rajab. Apa sing lam yarid? Apa hadisun hadis sahihun kang sahih yasluhu kang patut apa hadis lil hujjati kanggo hujjah. Kalau khusus Rejab itu punya keistimewaan yang tertentu itu tidak, tetapi intinya puasa Rejab ini adalah justru puasa yang disunnahkan dan ini utama karena dia termasuk bulan mulia. Kalau ada dalil tertentu khusus itu sih enggak ya, tetapi ini tetap ya puasa Rajab adalah puasa yang sangat mulia. Summa qala saumu yaumail isnaini wal khamis wallahu a'lam bishawab.